Merhaba arkadaşlar. Sizlerle Bottega Veneta markanın Giugi olarak bilinen bu çantasını uygulayacağız. Daha önce Gold kağıt ipten ufak boyunu uygulamıştım. Şimdi sizlerle biraz daha büyük boyunu çalışacağız. Aslında değişen hiçbir şey olmayacak. Sadece tabanla oynayarak, yani tabanımızı biraz büyüterek çantamızı da büyütmüş olacağız. Çantanın yapımına geçmeden önce birazcık daha detay vereyim size. Şimdi daha önce yaptığım bu gold çantayı yaparken parlak kağıt ip kullandım. Gerçekten çok şık oluyor parlak kağıt ipten. Genişliğini, şuradaki genişliği 30 santim. Şuradaki boyu da tabana kadar, yani tabana kadar olan yükseklikte 12 santim olarak çalıştım. Tabanı birazcık daha dar yapmıştım o zaman. Dolayısıyla dar tutarak çantamız bu boyutlarda oldu. Daha sonra sap kısmını ve bağcını yaptıktan sonra fermuarını taktım ve bitirdim. Şimdi gelelim asıl yapacağımız çantaya. Bu çanta orta boy oldu. Çok kullanışlı oldu. O yüzden bu boy çalışmanızı tavsiye ediyorum. Zaten video içerisinde bu boyutun ölçülerini vererek ilerleyeceğiz. Bunun ölçülerine gelince çantamızın genişliği 36 santim. Yükseklik, gövdenin yüksekliği de 14 santim olarak çalıştım. Ne kadar ip gitti derseniz, ben şimdi bu çantada polyester makrome ip kullandım. Ben iplerimi genelde kiloyla alıyorum. Bobin olarak da alıyorum ama bu çantada kiloyla aldığım bir ipi kullandım. Ve çalışma sonunda tarttım. 530 gram ip kullanmışım. Siz de makrome ipten yapmayı düşünürseniz eğer muhakkak 3 bobin almanız, 200 gramlık olanlardan 3 bobin almanız yeterli olacaktır. Eğer ipiniz ince ise belki 2 bobin de yeterli olabilir ama ben 3 bobin almanızı tavsiye ediyorum. Şimdi burada birazcık daha geniş bir taban çalışacağız. 24'e 9 santimlik bir taban çalışmış olacağız. Bir de şunu söyleyeyim. Ben tabanda keçe kullandım ama keçe kullanmanız şart değil. Daha tok durmasını isterseniz kullanabilirsiniz. Ama elinizde yoksa çok önemli değil. Ben şunu söyleyeyim. Bu videonun içerisinde size gerekli taktikleri ve püf noktalarını verdikten sonra, yani bu çantanın mantığını siz kavradıktan sonra dilediğiniz boyutlarda çalışabilirsiniz. Çok büyük de yapabilirsiniz. Ben mesela şimdi çok daha büyüğünü çalışmak istiyorum. Birazcık daha böyle salaş örerek, hani sert durmayacak şekilde biraz daha salaş örerek, hatta omuzda asılabilir şekilde de uygulamayı planlıyorum. Siz de istediğiniz boyutlarda çalışabilirsiniz. Yani bu boyutunu belirleyen aslında taban. Yani buradaki arttırma sayıları çok değişmeyecektir. Hatta aynı olacaktır. Şimdi isterseniz daha detaylı gerekli olacak olan malzemelere geçelim. Evet, gerekli olan malzemelerden bahsedeyim. Ben bu workshopta polyester makrome ip kullanacağım. Çok fazla kalın değil ama ince de değil. 3 milim olabilir. Bunu ben Övün Çiftlik'ten alıyorum. İsterseniz Instagram sayfasını paylaşabilirim. Oradan alabilirsiniz. Böyle kiloyla alıyorum ben bunları. Şimdi bu çantayı bu iple uygulamak istiyorum. Bir adet tığ ihtiyacınız olacak. Ben bu polyester makromeyi 3,5 örmeyi düşünüyorum. 4 ile de örebilirsiniz. O sizin elinizin ayarına kalmış bir şey. Ben biraz daha tok olmasını istiyorum. 3,5 ile öreceğim. Bir adet fermuara ihtiyacımız olacak. Bu ipime uygun fermuarımı bu şekilde seçtim ben. Siz de kendi ipinize uygun seçebilirsiniz. Bir de tabanına keçe koymak isteyenler için, ki bu şart değil, eğer varsa elinizde koyabilirsiniz. Keçeye ihtiyacınız olacak. Bir tane de belirleyici bulunduralım. Bu kadar malzemelerimiz. Şimdi isterseniz tabanla çantamıza başlayalım. Bir düğüm atıyoruz. Sağlamlıyoruz iyice. Ve zincirlerimize başlıyoruz. Yaklaşık 35 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5,
Çok fazla sıkmadan oluşturalım zincirleri. Size ölçü de vereyim ben. İpliğinize göre değişecektir çünkü. Yaklaşık 15 santim olsun. 35 adet zincirle başladık. Şimdi bu son ilmek değil, bu son ilmekten bir önceki ilmekle başlıyoruz. Buraya bir sık iğne yapıyoruz. Buraya bir belirleyici takıyoruz. Sonra devam ediyoruz. Bütün ilmeklere birer sık iğne yapıp sıra sonuna kadar geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi burası önemli. Bu son ilmeği 3 defa batıyoruz ve karşıya geçiyoruz. Bir, iki, üç. Gördünüz mü? 1, 2, 3. 3 tane ilmek aynı deliğe, son deliğe battık ve karşı tarafa geçiyoruz. Hemen bu battığımız boşluğun yanındaki boşluktan devam ediyoruz. Karşı tarafa örüyoruz. Yine sık iğnelerimize devam ediyoruz örmeye sıra sonuna kadar. Ben sık iğneleri bitireyim. Sıra sonunda tekrar görüşelim. Evet, sıra sonuna geldik. Burada bir tane deliğimiz kaldı. Bu son deliğimize 3 tane sık iğne yapıyoruz. Aynı deliğe 3 tane sık iğne. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3 tane sık iğne yaptık. Şimdi bu belirleyicinin olduğu noktaya batmıyoruz. Karşı tarafa geçeceğiz ya. Buraya batmıyoruz. Bir sonrakine batıyoruz ki şuradaki dönüş daha güzel olsun. Eğer buna batarsak biraz yamuk olur. O yüzden bunu gizliyoruz. Şu belirleyicinin olduğu sık iğneyi atlayarak yanındaki boşluğa batıyoruz ve tekrar devam ediyoruz örmeye. Bunu çıkartıyorum. Buna değil, şuna. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz. Evet, sıra sonuna geldik. Burada 3 tane sık iğnemiz vardı. Burada tepeciklerinden, başaklardan da belli oluyor. 1, 2, 3. Bu 3 tane sık iğnenin önündeyim ben şimdi. Bu 3 sık iğneden bir tanesinin önündeyim. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu 3 tane sık iğnenin her birine ikişer tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane de buraya. İkişer tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi ilkine batıyorum. Bir, iki. İkincisine geldim. Bir, iki. Son sık iğneme geldim. Bir, iki. Ne yapmış olduk? Birer tane sık iğnemiz vardı aynı delikte. Her birine çift sık iğne yapmış olduk. Toplam 6 adet sık iğnemiz oldu burada. Şimdi direkt deliklere batarak, şuradaki tepelere batarak aynı şekilde yaptığımız aynı şeyi devam ediyoruz.
Bakın bu şekilde. Şu an ikinci sıradan devam ediyoruz. Yine aynı şekilde her bir sık iğnenin tepesine batarak sık iğne örüyoruz. Ve şurada 3 tane sık iğnemiz vardı aynı ilmekte. Yine aynı şekilde başına kadar geliyoruz. Burada da yine çift çift çift, yani toplam 6 ilmek. Burada yaptığımızın aynısını yapacağız. Evet, ikinci sıranın tamamını ördüm. Yine 3 tane sık iğnenin önündeyim ben. 1, 2, 3. Bu arada eğer karıştırıyorsanız bu sık iğneleri, bu üçlüyü karıştırıyorsanız daha ilk sırada 3 tane sık iğne yaparken belirleyici takabilirsiniz. Mesela aynı deliğe 3 tane batıyoruz ya, ilkini yaptıktan sonra bir tane batarsanız onun başı olduğunu anlamış olursunuz. Yani yeni başlayanlar için kolaylık olur. Biz artık devamlı yaptığımız için belirleyici takmadım ben buraya. Ama siz istiyorsanız takabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi bu köşede yaptığım gibi her bir sık iğneye çift yapıyoruz. Çift sık iğne yapıyoruz. Evet, ilk ilmeğe geldim. 1, 2. İkincisine geliyorum. Tepesine 1, 2. Üçüncüye geldim. 1, 2. Ne yapmış oldum? Buradaki 3 tane sık iğnenin her birine ikişer sık iğne doldurarak 6 tane sık iğneye artırmış oldum burayı. Evet, size şimdi ölçü vereceğim. 17,5 santim geldi. İlk sırada kaç gelmiş onu da vereyim. İlk sırayı tam dönüşleri yaptıktan sonra 16 santim gelmiş. Yani en azından ipinizin kalınlığına göre kendinizi ayarlamış olursunuz. Şimdi yine aynı şekilde devam ediyoruz. Karşı tarafa geçiyoruz. 3. sıraya başlıyoruz. Yine burada aynı şekilde sık iğnelerin tepelerine batıyoruz. Her bir sık iğneye batıyoruz. Yine burada çiftlinin başına geliyoruz. Orada şimdi size göstereceğim ne yapacağımızı. 3 tane çiftlimiz vardı. İlk çiftlinin önündeyim. 2 tane sık iğne yapıyorum. Birincisini yaptım. İkincisini yapıyorum. Sonra çiftlinin üzerindeyim. Buna bir tek sık iğne yapıyorum. Sonra diğer ortadaki çiftlinin önündeyim. Ona 2 tane sık iğne yapıyorum. Çiftlinin üzerindeyim. Bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar çiftin önündeyim. Çift sık iğne yapıyorum. Şimdi son çiftlinin üzerindeyim. Buraya tek batıyorum. Ve aynı şekilde devam ediyorum sıra sonuna kadar. Yani bu 3. sıranın karşı tarafındayım. Sıranın sonuna kadar sık iğnelerin tepelerine batarak örmeye devam ediyoruz. Evet, çiftlinin önüne geldik. 2 tane sık iğne yapıyorum. Çiftlinin üzerine geldim. Tek sık iğne. Çiftlinin önüne geldim. 2 tane sık iğne yapıyorum. Çiftlinin üzerindeyim. Bir tane yapıyorum. Çiftlinin önündeyim. 2 tane yapıyorum. Çiftlinin üzerindeyim. Tek yapıyorum. Ve 4. sıranın başındayım. Bakın 1, 2, 3 sıra bitti. 4. sıraya başlıyorum. 4. sırada da aynı şekilde yapacağız. Yine sol, orta ve sağda birer çiftimiz olacak. Yani 3 tane çiftimiz olacak ama onun yerini kendimiz belirliyoruz birazcık. Eğer sola doğru kayıyorsa, baktık sola doğru kayıyor. Biraz daha çiftlinin önünden başlayacağız. Eğer bu tarafa doğru kayış varsa farklı yere koyacağız. Yani onu tamamen spontane açıkçası yaparsanız daha güzel bir taban oluşmuş olur. Ben 4. sıraya devam ediyorum. Sıra sonuna gelince çiftlinin önünde tekrar görüşelim. Çiftlilere geldik. Şimdi ben hemen
çiftlinin önünden yapmayacağım. Çünkü şurada bir kayma var. Bu çiftlim birazcık şuraya göre, ortaya göre kaymış sağ taraftan. O yüzden çiftliden sonra başlıyorum çift yapmaya. Evet, şimdi çiftlinin önündeki delikteyim. Buraya bir tek sık iğne yaptım. Çiftlinin üzerindeyim. Buraya da bir tek sık iğne yaptım. Buradaki çiftten sonraki deliğe 2 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2. Çiftimizi yaptık. Buraya tek batıyoruz. Ortadaki çiftlinin önüne geldik. Onun üzerine de tek batıyoruz. Ondan sonraki deliğe 2 tane sık iğne yapıyoruz. Sonra tekle devam ediyoruz. Geldik çiftlinin üzerine tek yapıyoruz. Ve son çiftlinin hemen yanındakine de çift batıyoruz. Yani ne yaptık burada? Çiftlilerin pozisyonunu biraz değiştirmiş olduk. Çiftlilerden önce yapıyorduk. Çiftlilerden sonra yapmış olduk. Tekrar 4. sıranın bu kısmına geçtik. Sonuna kadar geliyoruz. Burada da muhtemelen aynı mantık olacak. Oraya geldikten sonra tekrar görüşelim. Evet. 4. sıranın sonundayım. 4 sıra burada, 4 sıra burada var. Çiftlinin önündeyim. Tek battım. Çiftlinin üzerindeyim. Tek battım. Önündeyim. 2 tane batıyorum aynı deliğe. Sonra tek batıyorum. Çiftli var burada. Üzerine tek batıyorum. Çiftliden sonra 2 tane sık iğne batıyorum. Tek batıyorum. Çiftlinin üzerindeyim. Tek batıyorum. Çiftliden sonra yine 2 tane sık iğne batıyorum. Bu dönüşü de sağlamış oluyoruz. Bakın çok düzgün oluyor. Yani o yerleri belirledikten sonra, mantığını kavradıktan sonra çok güzel tabanlar yapabilirsiniz. Şimdi 4 sıra bitmiş oldu. 5. sıraya devam ediyoruz. Yine aynı şekilde çiftlere kadar geliyoruz. Burada yine karar vereceğiz. Kayma yaptıysa kaydığı yöne göre çiftleri koyacağız. Her zaman bir tane solda, ortada ve sağda çift yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi 5. sıradayız. Gördüğünüz gibi bu ortadaki çifti biraz kaymış. Bu defa ben her bir çiftin önünden yapacağım çiftlilerimizi. Şimdi geldik. Çiftlinin önündeyim. Çiftlinin önündeki deliğe 1, 2 tane. Çiftlinin üstüne bir tane. Çiftliden sonra 1, 2. Çiftlinin önüne geldim. Tekrar 2 tane. 1, 2. Çiftlinin üzerine geldim. 1. Çiftliden sonra 1, 2. Çiftlinin önüne geldim. 1, 2. Çiftlinin üzerindeyim. 1 ve bitti. Devam ediyoruz sıraya. 5. sıranın karşı tarafına geçtim. Yine sıra sonuna kadar aynı şekilde tepelere batarak sık iğnelerimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna gelelim. Tekrar burada muhtemelen aynı şey yapacağız. Orada da tekrar göstereyim. Evet arkadaşlar, yine 5. sıradayım. Diğer tarafındayım. Çiftliler burada. Çiftlinin önündeyim. Gördüğünüz gibi yine kayma var. Yine çiftlinin önünden başlıyorum. Çiftlinin önündeki
delikteyim. 1 2 çiftlinin üzerine tek, çiftliden sonra tek, yine tek, çiftlinin önündeyim. 2 tane sık iğne, çiftlinin üzerine tek, çiftliden sonra tek, bir tane daha tek, çiftlinin öncesindeyim, yine 2 tane, çiftlinin üzerine geldim, tek yaptım ve bitti. Devam ediyorum. 6. sıraya geçiyorum. Yine 6. sırada ne yaptığımızı tekrar sıra sonunda konuşalım. Evet, 6. sıradayım. Yine burada çiftlerin önünden devam edeceğiz. Çiftin önündeyim. 1 2 çiftin üzerine tek. Sonra bir tane daha tek. Bir tane daha tek. Bir tane daha tek. Çiftin önüne geldim. Buraya 2 defa batıyoruz. Çiftin üzerine tek. Sonra tekle devam ediyoruz. Soldaki çiftlinin önündeyim. 2 defa batıyorum. Üzerindeyim. Tek. Tek. O şekilde devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar gelelim. Tekrar aynı şeyi göstereceğim. Evet, yine 6. sıradayım. Bu tarafa geçtim. Yine burada çiftlerden önce yapacağım. 2 tane sık iğne. Çiftlinin önündeyim. 1 2 çiftlinin üzerindeyim. 1 2 3 4 çiftlinin önündeyim. 1 2 tane battım aynı deliğe. Çiftlinin üzerine geldim. Tek. Devam ediyorum. 1 2 3 çiftlinin önüne geldim. Buraya da 2 tane sık iğne yapıyoruz. 1 2 çiftlinin üzerindeyim. Tek yapıyorum. Sonrasında da tekle devam ediyorum. Evet, 6. sırada bitmiş oldu. İsterseniz 6 sıra sonunda bir ölçü vereyim size. Çünkü sık iğnelerin şeyine göre değişiyor. Yani herkesin eline göre değişebilir. İpliğine göre de değişebilir. Burada 21 en genişlikte 6 santim oldu şu an. Yani bir 8 santim olursa ideal olur diye düşünüyorum. 8 santim olana kadar belki 9 sıra örmüş olacağız. Hep birlikte son taban ölçüsüne bakarız. Şimdi ben devam ediyorum çekmeye. Yani tabanla ilgili sıkıntısı olmayanlar buraları hızlandırabilirler. Ama ilk defa yapanlar için ayrıntılı göstermek istiyorum. 7. sıradayım. Şimdi çiftin önündeyim. Buraya tek yaptım. Çift yapmıyoruz. Çiftin üzerindeyim. Tek yaptım. Çiftten sonra aynı deliğe 2 defa batıyoruz. Çift yapmış oluyoruz. Sonra tekle devam ediyoruz. 1 2 3 4 çiftin önüne geldim. Çiftin üzerine de tek batıyorum. Çiftten sonra 2 tane sık iğne yapıyorum. Tekle devam ediyorum. 1 2
3, 4. Çiftin önüne geldim. Çiftin üzerine bir tek battım. Çiftten sonra da yine 2 tane sık iğne yaptım. Evet. Yani aynı şekilde yaptık. Hiç değişen bir şey yok. Tekrar sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Yine 7. sıranın diğer tarafındayım. Evet, çiftin önündeyim. Tek yaptım. Çiftin üzerindeyim. Tek yaptım. Çiftten sonra 2 defa battım. Sonra tekle devam ediyorum. 1, 2, 3. Çiftin önüne geldim. 4. Çiftin üzerinde 5. Çiftten sonra 2 tane yapıyorum. 1, 2. Tekle devam ediyorum. 1, 2, 3, 4. Çiftin üzerindeyim. 5. Çiftten sonra yine bir çift yapıyoruz. Yani 2 defa batmış oluyoruz. 7. sırayı da bitirmiş olduk. Evet, 8. sıradayım. Yine burada bir kayma var. Çiftin önünden devam edeceğim çiftleri yapmaya. Çiftin önündeyim. 2 defa batıyorum. Çiftin üzerine tek batıyorum. Çiftin önüne tek. Yine tek. Yine tek. Tek. Ortadaki çiftin önüne geliyoruz. Oraya çift batıyoruz. Çiftin üzerine tek. Çiftin önündekine çift batıyoruz. Çiftin üzerine tek ve devam ediyoruz. 8. sıradayım hala. Karşı tarafı yapmaya devam ediyoruz. Sıra sonunda yine görüşelim. Evet, 8. sıranın diğer köşesini yapıyorum. Yine aynı şekilde çiftin önünden devam ediyorum. Şimdi çiftin önündeyim. Çiftin önünden 2 defa sık iğne ile devam ediyorum. Çiftin üzerindeyim. Tek. Çiftten sonra tek. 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 Çiftin önünde çift yapıyorum. Çiftin üzerine tek. Çiftten sonra tek. Tek. Devam ediyorum. Çiftin önüne geldim. Buraya da yine çift batıyorum. Çiftin üzerine tek ve tekle devam ediyoruz.
8. sırayı da bitirmiş olduk. 9. sıradayız. Yine aynı şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Evet, sıra sonuna geldim. Tabanımızın sol sırasındayız. 9. sırasındayız. Burada da yine çiftlerin önünden devam edeceğiz. Evet, şurada bir çiftim var. Çiftin önünden 2 tane sık iğne yapıyorum. Çiftinin üzerine tekle devam ediyorum. Çiftin önüne geldim. Buradayım. Çiftin önüne geldim. Yine burada 2 defa batıyorum. Çift yapıyoruz yani. Çiftin üzerine tekle devam ediyorum. Çiftin önüne çift yapıyorum. Çiftin üzerine tek yapıyorum. Ve tekle devam ediyorum. Sıra sonuna kadar devam ediyorum aynı şekilde. Son aşamaya geldik. Burayı da çift yaptıktan sonra gövdeye çıkmaya başlarız. Evet. Son çiftlerimizi yapıyoruz. Yine çiftin önünden devam ediyorum burada da. Çiftin önündeyim. 2 tane sık iğne yapıyorum. Çiftin üzerine tekle devam ediyorum. Çiftin önüne geldim. Yine çift yapıyorum. Çiftin üzerineyim. Tek yapıyorum. Çiftten sonra tek de devam ediyorum. Son çiftimizin önündeyim. Çift yapıyorum. Çiftin üzerine tek yapıyorum. Şimdi bu taban yeterli olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi son bir ölçü vereceğim. İsterseniz siz tabanlarınızı ütüleyebilirsiniz. Ben şu an ütülemeye ihtiyaç duymadım. Ama bence ütüleyin, daha güzel olur. 9 sıradan oluşan bir taban yapmış olduk. Oval bir taban yaptık. Son bir ölçü vereyim ben size. 24 santim. Genişliği de 9 santim. Gayet güzel bir taban oldu bence. Bence boyutu çok güzel olacak bu şekilde. Şimdi artık tabanı tamamlamış olduk. Eğer siz taban konusunda bir sıkıntı duymuyorsanız buraları hızlandırabilirsiniz. İlk defa yapacak olan arkadaşlar için biraz detaylı göstermek istedim tabanı. Şimdi artık gövdeye başlıyoruz. Yine 3,5 numara tığ kullanacağım. Gövdede arttırmalar yapacağız. Bunu nasıl yapacağız? Sağ ve sol ortalardan arttırmaları yapacağız. Ama arttırmaya geçmeden önce bir sıra düz öreceğiz. Yani şimdi tabanı bitirdik. Bir sıra etrafına sık iğne döneceğiz.
Evet, hiç arttırmadan bir sıra sık iğnemizi yapıp tekrar sıra sonunda görüşelim. Bu arada şuraya bir belirleyici takalım. Burası bizim başlangıç noktamız olsun. Bu çiftten sonraki şeye takabilirsiniz. Sık iğneye takabilirsiniz. Evet arkadaşlar, başlangıç noktasından bu şekilde yana kadar geldim. Orta noktasını, yani gelişi güzel buluyorsunuz. Yani çok böyle muntazam bulmanıza gerek yok. Ama ben genelde hep böyle birleştirerek genelde orta noktasını bulmaya çalışıyorum. Şimdi kolay ama çıktıkça biraz kaymalar olabilir. O yüzden devamlı böyle yanları şöyle birleştirerek hep aynı yerden gitmesi açısından orta noktalarını bulmaya çalışıyorum. Bunu ilerleyen sıralarda daha net bir şekilde bunun vurgusunu yapacağım. Şimdi orta noktasını bulduk. Orta noktasını bulduk. Orta noktasındaki deliğe çift batacağız. Buraya çift batıyorum. 1 2. Sadece bir defa arttırmış oluyorum bu taraftan. Diğer kenara geldiğim zaman buradan da bir tane arttıracağım. Örmeye devam ediyoruz. Aynı şekilde örelim ve diğer taraftaki orta noktasına kadar beraber gelelim. Evet, diğer kenara geldim. Bu arada bu arttırma yapacağınız yerlere belirleyici takmanıza gerek yok. Çünkü sürekli aynı noktadan devam etmeyecek. Örgüden dolayı bir kayma olacak. O yüzden kayma olduğu için bir sağından bir solundan, bir sağından bir solundan onu gidişata göre karar vereceğiz. Yani hep aynı noktadan arttırma yapmayacağız. O yüzden belirleyici takmanıza gerek yok. Zaten o kendini belli edecektir. O yüzden size söyledim. Sıraları çıktıkça böyle iki tarafından böyle birleştirerek nereye geliyor orta noktası onu gözünüzle ayarlayacaksınız. Şimdi geldik. Buraya da çift batıyoruz. Şöyle koyuyorum ben. Bakıyorum. Evet, şöyle bakıyorum. Orta noktası burası. Buraya bir tane battım. Şimdi bir tane daha sık iğne batıyorum. Çift yapmış oldum ve diğerleri tek. Devam ediyoruz başlangıç noktasına kadar. Böylece 11. sıramızı bitirmiş oluyoruz. Evet, belirleyiciye geldik. 12. sıraya devam edeceğiz şimdi. Tekrar takalım. Çünkü bitiş için bize gerekecek bu belirleyici. Şimdi ne yaptık? 9 sıra taban çıktık. 1 sıra düz ördük. 10, 11. sırada bir arttırma yaptık. Her iki taraftan. Her iki yandan birer tane arttırma yaptık. Şimdi yine arttırmalara devam ediyoruz. Yani arada düz örmüyoruz. Devamlı arttıracağız. Hangi noktaya kadar arttıracağımızı söyleyeceğim. 2-3 sıra ben öreyim. Çıkınca tekrar nasıl orta noktaları bulduğumu, nasıl bir yana bir sola bir sağa kaydığını onu size daha iyi anlatmam için birazcık gövdeyi çıkmam gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3. artış sırasındayım. Şöyle birleştirdiğim zaman tam bu arttırdığım noktaya denk düşüyor. Bazen önün üstüne de yapabilirsiniz. Şimdi ben arttırdığım sıranın üstüne bir çift yapacağım. 3. sıranın arttırmasındayız. Evet, çifti görüyorsunuz. Çiftin üzerine bir çift yapacağım. Yani bazen konum olarak o şekilde de denk gelebilir. Ama nadiren denk geliyor. Bazen sağa, bazen sola kayıyor. Onun için o şekilde yapıyoruz.
Tekrar devam ediyoruz. Yani bu son göstereceğim sıra olacak. Şimdi tekrar bu noktaya geldikten sonra nereye battığımı göstereceğim. 3. sıranın 2. artış noktasına geldim. Yine aynı şekilde böyle katlıyoruz. Katladım. Muntazam bir şekilde. Evet ve bakıyorum çift noktanın üzerine geliyor tekrar. Burada da çift noktanın üzerine çiftimizi yapabiliriz. 1 2 başlangıç noktasına kadar düz örüyoruz. Evet, böylece 3. sıramızda bitmiş oldu. 3 sıra arttırmış olduk. Çantada yavaş yavaş toparlanmaya başladı, kavislenmeye başladı. Arkadaşlar 3-4 sıra arttırdıktan sonra keçemizi yerleştirmemiz gerekiyor. Çünkü daha sonra biraz zor oluyor yerleştirmesi. Taban ölçüsünde keçemizi kestikten sonra dilerseniz önce yapıştırıcıyla yapıştırabilirsiniz. Ama sadece yapıştırıcı tek başına yeterli olmuyor. Çünkü yapışkanlığı kalkabiliyor. Mutlaka etrafını dikişle geçmeniz gerekiyor. Ben bunun için misina kullanıyorum. Siz isterseniz ipinizin renginde bir dikiş ipi kullanabilirsiniz. Şöyle birkaç tane göstermiş olayım. Belki siz de keçe koymak istersiniz. Keçe koymak şart değil. Ama bu çantada keçe yakışıyor. Yani kaldırıyor. Keçe koyarsanız çok daha güzel oluyor. Daha kaliteli bir görüntü oluyor. Taban çökmemiş oluyor. Bir de belirginleştirmiş oluyorsunuz bir nevi keçeyle. Ben seviyorum. Zaman zaman çantalarımda kullanıyorum. Tabii ki ipinizin rengine uygun bir keçe seçerseniz daha iyi olur. Benim gibi koyu seçmezseniz daha iyi olur. Ama sıkıntı değil. Yani arkadan da çok fazla belli olmuyor. Zaten tabanda olduğu için. Bu şekilde gelişi güzel, aralıklı bir şekilde keçemizi monte ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben keçemi sabitledim. Gördüğünüz gibi ortalardan da birkaç dikiş attım. Hiç böyle oynama yok. Gayet güzel. Dıştan da belli olmuyor. Şimdi bu şekilde artışlarımızı yapalım. Belli bir yüksekliğe geldikten sonra ben size kaç sıra arttırdığımızı söyleyeceğim. Toplam 10 sıra arttırmış oldum sağ ve soldan. Size ölçü de vereyim. Çünkü ipliğinize göre değişecektir bu yükseklik. Artış sırası 5 santim gibi oldu. Bu yükseklik belki de sizin çalıştığınız ipte farklılık gösterebilir. Ama önemli değil. Siz başlangıçta 10 sıra arttırın. Bu artış yeterli olacaktır. Evet, bundan sonraki aşamada ne yapıyoruz? 10 sıra artışı bitirdikten sonra bir sıra düz örüyoruz sık iğne. Daha sonra bir sıra arttırarak örüyoruz. Yani sağ ve soldan arttırıyoruz. Bunu yapmamızın sebebi keskin bir geçiş olmasın diye, daha yumuşak bir geçiş olsun diye. Bu iki işlemi yaptıktan sonra sadece düz örmeye devam ediyoruz. Tahminen 15 santim öreceğiz. Çünkü bu tabana göre 12 santim kısa gelebilir. Tabanı büyüttük çünkü diğer çantaya göre. Yani onun için bir 15 santimi gördükten sonra ben yine size tekrar devam edecek miyiz örmeye onu söyleyeceğim. Şimdi örmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben yeterli yüksekliğe geldim. Şimdi size detaylı bir ölçü vermek istiyorum. Toplam yüksekliğim tabandan itibaren 14 santime ulaştı. Uzunluğumuz da 36 santime ulaşmış oldu. Çok ideal bir boy oldu bence. Şimdi bu noktada ne yaptım ben? Güzel bir şekilde iki tarafını birleştirerek orta noktalarını buldum. Daha sonra bu ön kısmının ilmek sayısıyla bu arka kısmının ilmek sayısını eşitledim. İkisinin de sayısı 69 ilmek oldu. 69 ilmek ön parça, 69 ilmek de arka parça.
36 santim burası, 36 santim de burası. Bu ilmek sayılarına göre eşitlerken şu belirleyicileri taktığımız ilmekleri dahil etmiyoruz. Çünkü onlar orta noktalarımıza ait. Bunu neden yapıyoruz? Eğer bunu düzgün yapmazsak dengesizlik olacaktır. Şimdi bu sap kısımlarını ayıracağız. Burada da bir boşluk olacak. Hepsi eşit bir şekilde olmak zorunda. Burası eşit olmak zorunda. Burası da eşit ve kalan şu ortadaki mesafede eşit olmak zorunda. Evet arkadaşlar. Şimdi sap kısımlarına geçeceğiz. Sap kısımlarını nasıl yapıyoruz? Sap kısımları için 6 santim uzunluk bırakıyoruz. Yani şu 6 santim buradan, 6 santim de buradan. Yine ilmek sayılarını sayacağız. Yani 6 santime ne kadar gelir? Sayalım birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ilmek yeterli gelir diye düşünüyorum. Buradan da aynı şekilde, arkadan da aynı şekilde. Yani hem bu parçayı, bunu hiç dahil etmiyoruz. Çünkü burada da var aynı parça. Yani o zaten sayının içine girmiş oluyor. Şimdi buradan da 6 santim böyle tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12'şer ilmek belirlemiş olacağız. Buralara belirleyici takacağız. Ve artık döne döne sap kısmını oluşturmaya başlayacağız. Şimdi onu ayırdıktan sonra sap kısmına başlıyoruz. Bunu nasıl yapacağız? İpimiz burada kalmıştı. Şu bağlantı yerini göstereyim ben. Ondan sonra döne döne ördüğümüz uzunluğu size gösteririm. Şimdi şöyle yapıyoruz. Belirleyicimiz buradaydı. Bu noktadaki belirleyiciyi çıkarttım. Bunu da bir sık iğne ile örüyoruz. Daha sonra şöyle çantamızı çeviriyoruz. Çantamızı çeviriyoruz. Ve şöyle dış kısmından belirleyicimizi çıkartıyoruz. Şöyle dış kısmından sokuyoruz tığımızı ama şunu birazcık sıkmamız lazım. Şu çok bol olmasın çünkü şuradaki geçişte bolluk yapmasın. Dış kısımdan sokuyoruz, bir ilmek alıyoruz ve çıkarıyoruz. Bu şekilde birleştirmiş oluyoruz. Sonra bir sonraki boşluğa batıyoruz ve sık iğnemize devam ediyoruz. Bu şekilde örmeye başlıyoruz. Bunu artık çıkarıyoruz. Birazcık zor oluyor örmesi ama ilerledikçe daha da kolaylaşıyor. Evet, şurası birazcık zorluyor ama daha sonra rahatlıyor, yani çıktıkça bu kadar zor olmuyor örmesi. O yüzden şurayı birazcık sıkı tutarsanız şu boşluk olmaz. Şimdi buraya geldik. Şurası bağlantı noktası. Direkt şuradaki ilmekle birleştiriyoruz. Bunu atlıyoruz. Şuradakini birleştiriyoruz. Yani örmeye devam ediyoruz bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel oluyor. Döne döne örmüş oluyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi birleştirmeyi yaptık. Ondan sonra döne döne devam ettik. Şimdi ben bu kısa parçayı öreceğim ve size kaç santim ördüğümü söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, bu kısa parçayı bitirdim ben. Şu bitişi şöyle iç tarafa bırakmaya çalışın. Şöyle birazcık ip bıraktım. Hani ne olur ne olmaz diye, lazım olur diye. Bir de bitirirken son ilmeği kaydırma yapın. Eşitlensin şu sıra. Bu parçanın uzunluğunu size vereyim. Evet, 7 santim yeterli olacak diye düşünüyorum. Şimdi diğer büyük parçayı öreceğiz. Şimdi arkadaşlar bu tarafı yaptık. Uzun parçayı yapacağız. Onu nereden başlıyoruz? İp takacağız. Şimdi onu bu şekilde gitmeyeceğiz de bu taraftan ip takıp şuradaki bağlantıyı yapıp o şekilde döneceğiz. Evet, gösteriyorum şimdi. Tığımızı taktık. Şu ipi birazcık uzun tutalım. Şuradan bir ilmek çıkarttık. Şurayı şöyle sıkı tutun. Buradaki belirleyicimizi de çıkarıyoruz. Çıkarttım. Şuradaki ilmek çok gevşek olmasın. Buradan sokuyorum. Şu iki ipi birlikte alıyorum. Ve bir tane sık iğne yapıyorum. Şöyle sıkıyoruz birazcık. Bakın. Sonra devam ediyorum. Yine bu ipi içine alarak örmeye devam ediyorum. Bir kontrol edeyim. Doğru yerden mi çıktık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, 12 bırakacaktık burada ilmek. 12 ile bağladım. İpi içine alarak sağlam olsun diye örmeye devam ediyorum. Sık iğnelerimizi. Bakın, bağlantıyı yaptık. Şu ipi kesebiliriz artık. Çok fazla gezdirmeye gerek yok. Kalınlaşmasın orası. Şunu da çıkartabiliriz. Bakın, bağlantı yerine geldim. Bu şekilde buradan devam ediyorum.
Bir ölçelim. 6 santim. Burası da 6 santim. Bir sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bu şekilde etrafını sık iğne dönüyoruz. Size bu parçanın uzunluğunu ne kadar ördüğümü bitirdikten sonra söyleyeceğim. Uzun parçayı tamamladım. Epey uzun bir parça örmek zorunda kaldım. Çünkü şuradaki mesafem arttığı için, yani bu çantaya göre daha uzun olduğu için bu ara boşluk, mecburen sapı uzatmak zorunda kaldım. Şimdi şöyle son bir ölçü vereyim. Şurası yaklaşık 24 santim benim çantamın. Şu uzun mesafede ölçüyorum, 54 santim. 54 santim geldi. Şimdi nasıl bağladığımı göstereceğim size. Şimdi normalde bu şekilde örüyorduk. Şu pozisyona getireceğiz. Şu yandan şu şekilde çantayı şöyle sapı düzelteceğim. Şöyle ilk önce düzeltin. Şöyle şurası düzgün olsun. Şimdi bu uzun parçayı şöyle, şu ipi de bu arada birazcık uzun kesmiş oluyoruz. Çünkü şuradan ikisini birleştireceğiz, bu iki parçayı. Biraz ip bırakıyoruz. Bu ipi de buradan çıkartıyoruz. Şöyle şurayı düzeltiyoruz, düzlüyoruz. Şu parçayı da şöyle düzeltelim. Bu şekilde birazcık şurayı güzelce sıkılaştıralım. Evet, şu parçayı güzelce bağladıktan sonra ve düzelttikten sonra şu iki birleşim yerini nasıl birleştirdiğimi size göstereceğim. Burayı birleştirdikten sonra bu bağcığımızı böyle kaydıracağız. Tam bunun üzerine getireceğiz. Ve bu ek yeri hiç belli olmayacak. Bir de isterseniz fermuarı ve astarı bu parçayı yapmadan önce dikebilirsiniz. Çünkü bunu diktikten sonra birazcık daha zor oluyor. Yani ben parçayı birleştirdikten sonra yapıyorum ama sizin için daha kolay olacaksa bunu birleştirmeden astar ölçüsünü alabilirsiniz. Şimdi bu küçük parçanın ipini, burada kalmıştık, sağlamladım. İçten sağlamlayacağım ve bitireceğim.
Bu ipimizi kesiyoruz. İçte kalacak zaten. Bununla birleştireceğiz. Şöyle bir dikiş iğnesi kullanıyorum ben. Şimdi bir karşı taraftan bir bu taraftan o şekilde birleştireceğiz. Şimdi buradan girdim. Yanındakinden çıkıyorum. Sonra yanındakinden. Sonra yanından. Yanından girip karşıdan çıkıyorum. Zigzag şeklinde birleştireceğiz. Yanından girdim, karşıdan çıkıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde yanından girip karşıdan çıkıyorum. Sonra tekrar yanından girip karşıdan çıkıyorum. Zigzag şeklinde böyle bir birleştirme yapalım. Şimdi bunu birleştireyim ben. Sonra en son bu parçayı nasıl kaydırdığımızı size göstereyim. Arkadaşlar, ben diğer gri çantada şu düğümü nasıl kaydırdığımızı çekmeyi unutmuşum. Daha doğrusu çekmemiş. Sonradan fark ettim. Çünkü buraya tekrar sabitlediğimiz için tekrar onu sökmeyeyim dedim. Bu çantada göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bir de bu renkten ördüm ben. Şimdi size şu düğüm kısmını şu ek yerine nasıl kaydırdığımızı göstereceğim. Bu arada bu ek yerini diktikten sonra ipinizi kopartmayın hemen. Çünkü şu düğümü buraya kaydırdıktan sonra sabit bir şekilde kalması için ben birkaç kere şu iple alttan üstten dikiyorum. Sabitliyorum yani. Bir kayma olmuyor. Daha rahat kullanım için siz de bunu yapabilirsiniz. Ama tamamen sizin isteğinize kalmış bir şey, şart değil. Evet, şimdi size bu düğümü buraya nasıl kaydırdığımızı göstereyim. Yapmanız gereken şey şu düğümü birazcık gevşetmek. Şöyle birazcık gevşetiyoruz. Şu şekilde gevşetiyoruz ve yavaş yavaş şöyle kaydırıyoruz. Tekrar gevşetiyoruz, kaydırıyoruz, gevşetiyoruz, kaydırıyoruz. Gördüğünüz gibi düğüm hareket ediyor. Yani ta ki şu ek yerini kapatana kadar bu işi yapıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi çok kolay o tarafa kayıyor. Böylece ek yerini gizlemiş oluyoruz. Evet, şöyle iyice sıkın. Yerleştirdikten sonra ek yerine şurayı şöyle düzeltin, düzgün olsun. Gayet güzel ve düzgün oluyor. Şimdi yapmanız gereken şey, şu dikiş iğnesini dediğim gibi kopartmadık. Böyle alttan, üstten, her yerden sabitliyoruz. Birkaç yerden yapmanız yeterli. Kendi ip rengiyle yaparsanız belli olmaz. Şu şekilde.
sabitleyebilirsiniz. Şöyle şuradan geçirebilirsiniz alta. Şurayı da sabitleyelim. Yani birkaç yerden tutturmanız yeterli diye düşünüyorum. Evet, görünmeyecek bir yerden ipinizi koparttıktan sonra çantamız kullanıma hazır oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi fermuarı nasıl dikeceğimizi size göstereyim. Yani birazcık şöyle 2'şer 3'er parmak fazla kesin fermuarınızı. İlk önce şurayı şöyle misina kullanıyorum ben dediğim gibi. Şurası sağlam olsun diye, fermuarın elciği çıkmasın diye sağlamlıyorum. Bu kendim geliştirdiğim bir teknik. Genelde fermuarlarımı elle dikiyorum ben. Ama bazen terziye de verdiğim oluyor. Şöyle 2-3 kere ucundan sabitliyorum. Evet, yeterli olur diye düşünüyorum. Bakın şöyle açtığınız zaman buradan bir kayma yapmaz. Böyle fermuarımızı açıyoruz. Şöyle tutuyorum. Şu fermuarın dişleri çok az, dışarıda çıkacak şekilde, kapanmayı engellemeyecek şekilde dikerseniz hatta şuradan bir sıra belirliyorum kendime denk geleceği şekilde. Bir de şu ucundan dikerseniz şöyle bir çıkıntı olmaz. İyice bu sıra bitiminden, yani şu tepeciklerin hemen altından geçirmiş olacağım dikişi, şuralardan dikerken.
Şurayı bir kez daha sağlamlayayım. Devam edeceğim. Evet. Bu köşe tamam. Şimdi buraya doğru devam edeceğim. Biraz daha göstereyim. Sonra dönüş de o şekilde. Yani ben mantığı bu şekilde. Zaten astarı da tekrar bu dikişlerin üzerine denk getirecek şekilde monte edeceğimiz için bir kez daha iğneyle geçirmiş olacak ve çok sağlam olacak. Şu çizgiyi kaçırmayalım ki düzgün olsun. Yani şöyle bakıldığında. Evet, biraz hızlanıyoruz artık. Sürekli bir de şu elinizle böyle gerdirin. Potluk yapmasın. Şu arasından da geçebilirsiniz. Ta oradan geçerseniz daha bile iyi olabilir. Aynen. Şu başaklığın ortasından geçin bence. Şurada çizgi belirleyin kendinize. Buradan çıkarsınız. Böylece fermuarın üzerinde izler var ya. Onlardan kendinize bir çizgi belirleyin. Böylece fermuarınız her yerde eşit monte edilmiş olur. Şu sıradan da takip edebilirsiniz. Yani çok muntazam bir dikiş olmasına gerek yok. Zaten ondan sonra astarla da dikeceğimiz için böyle gel git şeklinde. Bakın gayet güzel oluyor. Biraz daha devam edeyim ben. Ya şuraya oturttuktan sonra zaten devamı kolay. Bakın şu aralara giriyorum. Alttan da girebilirsiniz ama bu başaklara girerseniz şurası kalkmaz, daha iyi olur. Şurayı sürekli böyle gerdirerek şu parmağınızla yapın ki potluk yapmasın.
Evet, fermuar dikimi de bu şekilde. Yani ben burada kesiyorum videoyu. Şöyle devam ediyoruz. Böyle devam ediyoruz. Şurayı da güzelce monte ediyoruz şu köşeye. Burada da birazcık eliniz zorlanabilir. İlk yapıyorsanız zorlanabilirsiniz. Belki deneyiminiz de vardır. Sonra bu köşeyle bunu da buradan iğneleyin birazcık. Potluk yapmasın. Buraya gelince şöyle ikisini birleştirin. Şöyle ayarlayın burayı. Görünüyor mu? Evet. Ondan sonra buradan başlayın dikmeye. Fermuarımız dikilmiş olur. Şimdi ben fermuarımı dikeyim. Sonra astar dikimini de biraz göstereyim size. Böylece videoyu bitirmiş olalım. Evet arkadaşlar, çantamızın fermuarını tamamladım. Size şöyle göstereyim. Gayet düzgün oldu. Zorlandığınız takdirde terziden destek alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, bu gri çantada astarı nasıl diktiğimi de size göstermek istiyorum. Yalnız şunu gerçekten söylemek istiyorum. Şu sapı birleştirmeden önce yapın, çok zor oluyor. Ben de zorlandım. Şu kısım dar olduğu için epey bir zor oluyor. Umarım videoda anlaşılır. Bunu da böyle aslında göstermeyecektim ama yine de şöyle kısacık bir göstereyim nasıl yaptığımı. Önce fermuarı dikiyoruz demiştim. Daha sonra astarımızı diktikten sonra çantaya uygun boyutlarda iğneliyorum ben bu şekilde. Daha sonra şu köşeden başlıyorum dikmeye. Yine misina kullanıyorum. Siz isterseniz çantanızın renginde bir ip de seçebilirsiniz. Ama ben genelde misina ile dikmeyi tercih ediyorum. İlk önce şu köşeyi sabitliyoruz. Zaten en zor şey köşeleri sabitlemek. Ondan sonra zaten çok kolay oluyor. Yani astarları ben kendim dikmediğim için astar nasıl dikilir videoları mutlaka vardır. Ya onlardan bakın ya da gerçekten terziye verirseniz daha iyi olur diye düşünüyorum bilmeyenler için. Çünkü astar dikmek de ayrı bir şey. Ben de bilmiyorum dikmeyi. Genelde terziye diktirip kendim monte ediyorum. Çünkü fermuarını da kendim monte ediyorum. Yani o şekilde yapabilirsiniz. Yine bu başak yerlerinden ben böyle sık sık düzgün bir dikiş yapmaya çalışıyorum. Böyle sanki makineden geçilmiş gibi bir dikiş. Ve genelde şu dip kısımdan, yani şuradan aşağıdan dikmeyin, çirkin olur. İyice bu kumaşın bitiminden böyle çok yakın yerden dikerseniz o el dikişi çok belli olmaz. Güzel duruyor. Ben bu şekilde yapıyorum genelde çantalarımı. Yani daha teferruatlı, daha böyle profesyonel dikiş olmasını istediğim zaman terziye de verdiğim oluyor. Ama çoğunlukla bu şekilde kendim monte edebiliyorum çantalarımı. Daha önce fermuarın geçtiğimiz yerleri kapatarak devam ediyoruz. Şu şekilde. Hem bunu yaptıktan sonra ikinci bir dikiş atmış oluyoruz. Böylece fermuar da daha sağlam olmuş oluyor. Belki aranızda daha pratik bir şekilde yapanlar vardır ama ben bu şekilde yapıyorum. Deneyimlerimi de bu şekilde size aktarmak istedim. Belki bilmeyenler olur, faydalı olur diye düşündüm. Yine de astar kısmını atlamak istemedim. Kısacık bir video çekmek istedim sizin için.
şu başak gibi tam onların ortasından çıkıyorum. Böylece kalkma da olmuyor. Gayet temiz oluyor. Evet. Bu şekilde buraya geldikten sonra burayı da bu şekilde devam edersiniz dikmeye ve böylece çantamızı bitirmiş oluyoruz. Size son bir ölçü vereceğim. Özet geçmiş olalım. Yaklaşık 36 santim çantamız. Şimdi bu sapı koyduğumuz için böyle küçük gibi duruyor ama 35 diyelim hadi. Son 35 oldu. Yüksekliğimiz de 14 santim. Tabanı zaten söylemiştik. 9'a 24. Yani çok ideal bir çanta boyu oldu. Bilmiyorum sizin çalıştığınız ipin kalınlığı nasıl ve bu ölçüleri yakalayabilecek misiniz? Yakalayabildiniz mi? Ama ben istediğim ölçüyü yakaladım. Diğer gold çanta biraz mini boy oldu. Yani böyle göstereyim size. Şöyle göstereyim. Onun tabanını da birazcık daha dar yapmıştım. Bunun ölçüsü 30'a 12 santimdi. Bu sap uzunluğunu 45 yapmıştım. Buradaki ölçüde 35'e 14, sap uzunluğunda 54 santim civarında yapmıştık. Dediğim gibi bu sapı istiyorsanız daha da uzun yapabilirsiniz. Omuzda asılabilir şekilde ama bunlar genelde omuzda asılmıyor. Elle tutuluyor. Bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur sizin için. Umarım eksiksiz bir şekilde anlatmışımdır. Bazı yerlerde eksiklerim olabilir. Onları da WhatsApp grubundan üzerinden geçerek hallederiz diye düşünüyorum. Çok zor bir model değil. Önemli olan mantığını yakalamak. Bu mantığı yakaladıktan sonra zaten istediğiniz boyu çalışabilirsiniz. İstediğiniz materyalle çalışabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka workshoplarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.